ásamt söngurum úr forskólanum. Það er eitthvað tvö. Við erum að leika þig um tvö og syngja tvö lög. Thank you.
Ég var að segja að ljónstinn er standu, nú ætla ég að byrja ykkur að standu og syngja með okkur Bjartir í Bentley sem er aftast á efnisfrónum. Þá ætti